Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Pueblo di Kòrsou, bon nochi, un bia mas huntu ku boso, boso humilde sirbidó Yacenta Constancia, awe nochi pa duna bosnan un bia mas, na nòmber di Movementu Futuro Kòrsou, informashonnan balioso pa na final di awe atrobe bo por saka bo konklushon i asina tambe basá riba e informashon ku nos a duna bo naturalmente bo ta un poko mas sabí ku ayera i asina sigui politika mas djaserka i di un of otro forma tambe yuda kontribuí na bienestar di bo pais. Mas aki ratu tambe nos lider Gerrit Schotte lo ta forma parti di e programa tambe pa duna algun informashon balioso tambe riba e parti naturalmente pa loke ta trata e rifa, sí e rifa riba e outonan ku nos tin pa asina ei abo mi pueblo komo fiel oyente pero tambe un fiel kumpradó i sostenedó di nos fundraising ku ta nos lòtnan pa asina ei ku e kontribushon di un banda yuda nos organisashon ku ta Movementu Futuro Kòrsou i di otro banda gana un outo pa bo mes pa bo famia. Shonnan bo nochi, mi ta kere ta na su lugá pa tòg awe nochi mirando ku E luna aki ta un luna ku ta bay pone atenshon sigur pa loke ta trata 30 di mei. Hopi di nos, ya, tin di nos ku ta hoben ainda no konosé historia kompleto, pero naturalmente tin hendenan ku ta promé ku nos, hendenan di primera ora, nos grandinan ku ta indiká ku den e temporada, sigur pa loke ta trata 30 di mei, ta hopi, pero hopi kos a sosodé. Anto den e kuadro ei tambe a sòru tambe pa awe, awe hopi di nos komo yunan di Kòrsou, hopi di nos komo un òf otro simpatisante di un òf otro partido polítiko, pero tambe komo un bon yu Kòrsou ku a aportá òf ta aportá na desaroyo di nos pais, Por bisa sigur tambe den futuro ku ta danki por parte na 30 di mei. Ke mendi mi ta kere e ta algu edukativo sigur pa e pueblo di Kòrsou pero di otro banda tambe e ta yuda nos grupo di hóbennan pa saka saka informashon balioso pa nos sa tambe kiko ta historianan grandi ku ta mará rondó di 30 di mei. Shonnan un bia mas nos tei atrobe pa bolbe pone atencion na e trayecto pa loke ta trata construccion di hospital nobo pero tambe sigur diferente otro procesonan pero tambe structuranan pero tambe trabounan cu ta wordo desplega cu nos netamente como Movimento Futuro Corsou no ta mira e bienestar di pueblo den su totalidad. Nos ta mira masha hopi placa ta wordo gasta. Nos ta mira diferente kosnan ta wòrdu hasi, ta indiká ku ta na bienestar di un pueblo, ta bisa na un òf otro radio di komunikashon ku esaki ta na bienestar di pueblo i ta trese speransa i konfiansa, pero un bia mas te riba dia di awe nos no ta mira e konfiansa, nos no ta mira e speransa ku e gobièrnu aktual, Gabinete Asjes a primintí e pueblo di Kòrsou i no ta kumpli. Mi ta pasa un ratu den historia kaminda tòg pa e oyentenan ku no haña oportunidat di sigui e proseso di aserka, pero tambe ku no haña oportunidat di sa mas informashon di e trayektonan ku a bin ta kana sigur rondó di e sektor di salú públiko, pa tòg despues di a risibí e informashonnan aki nan por komprondé e struktura mihó i e proseso ku a kana te riba dia di awe pa por yega na un hospital nobo. Nos ta kòrda na aña 2002, pa ta mas spesífiko, e tempu ei Nos ta tin señor Cooper ku e tempu ei tabata diputado di Asuntunan Sosial i Salú Públiko. E tempu aki señor Cooper a lanta un werkgroep, un grupo ku tabata konsistí sigur di ámtenarnan di gobièrnu pa e tempu ei huntu ku Deloitte en Touche hasi diferente investigashon pa yega en todo kaso na un hospital nobo pa pueblo di Kòrsou. Nos ta kòrda na aña 2002 ora Cooper a bini ku e proposishon ei, nos ta kòrda ku ta tin un presentashon te na 2005 ku a tuma lugá kaminda ku e grupo aki a advisá e tempu ei señor Cooper pa bini ku un hospital manera nos tur por kòrda mi pueblo sea na Groot Piscadera òf na Rustenburg. Anto den mesun momento ei e grupo a advisá tambe señor Cooper ku tabata diputado e tempu ei pa por fabor si tin ku skohe un entidat pa por manehá e hospital nobo buska un òf otro persona laga Sint Elisabeth Hospital ta e último rekurso ke men de laatste keuze si no tin ningun otro E ora ei bo ta laga Sint Elisabeth Hospital ta esun ku lo manehá e hospital nobo. Nos ta kòrda e tempu ei tantu e lokatie di Groot Piscadera ku Rustenburg a bira sigur un problema públiko pasobra mi ta kòrda e tempu ei tambe a kuminsá ku masha diskushon ku Rustenburg ta leu, Groot Piscadera no. Asina e proseso a keda kana i añanan a pasa. Anto nos ta kòrda e tempu ei tambe ku nos a mira mesora tambe ku Bestuurscollege di e tempu ei na 2005, pa mas spesífiko un stuk ku tabata papia di 52 44, a papia e tempu di un samenwerking protocol di herstructurering di gezondheidszorg den overleg e tempu ei ku e minister E tempu ei ku awe ta ex minister ku ta señora Omaira Leeflang e tempu ei. Prome ku nos sigui pa loke ta trata duna mas informashon bai for di e añanan anterior bin ariba, nos ta duna tòg oportunidat na nos lider máksimo señor Gerrit Schotte pa duna algun informashon spesífiko riba nos lòtnan ku nos tin pa loke ta trata e outonan I a la bes tambe abo komo pueblo di Kòrsou ta kooperá ku nos pa asina ei nos tin un entrada pa nos por hasi nos trabounan diario i abo ta gana bèk outo pa bo mes i pa bo famia. Un bia mas nos ta bai mesora pa señor Gerrit Schotte pa informashonnan di dia. Señor Schotte bo nochi. Bo nochi Jacinta, kòm bai? Bon danki. Kon ta e banda? Ata nos aki nos ta un bia mas ta duna informashonnan balioso manera nos semper di MFK a bin ta hasi. Jacinta, Si, laga mi hasi uso di e oportunidat pa nos informá. Nos ta yegando na fin di luna aki. MFK a duna un servisio eksepshonal, un servisio nobo durante e último tres simannan ku a pasa. Kuminda tur hende ku a kumpra nan lòt Nuebe di aprel 2015, nan nòmber ku nan fam riba tur e numbernan ku nan a kumpra. Nos a haña un chèns di por a yama nan i ofresé nan e oportunidat pa nan por a ripití nan number ku nan a kumpra bia pasá. Esei a buteori ku nos tin tur e lòtnan pendiente pa nan wòrdu buská, wòrdu pagá. Ta p'esei djaweps awor nos lo ta brí for di ocho ora i meinta Te nuebe or di anochi ke men pendiente tur esnan ku a geef aan ku den e fin di luna aki riba djabièrnè i djatardi nos tin un lista masha largu mes pa djabièrnè awor dia 29 i nos tin un lista amplio tambe pa dia 30 awor ku ta djasabra. Ta p'esei MFK tin un orario ekstendé di su kantornan for di djaweps awor for di ocho or i minta te nuebe or di anochi nos ta brí. Asina i durante oportunidat, na ora bo ba trabou bo por yega trankilamente serka nos na sede. Djabièrnè tambe nos lo tin un orario ekstendé, for di ocho ora i meinta te ocho ora di anochi nos lo ta abrí, ke men 12 ora speshal pa tur esnan ku a kobra fin luna aki, ku tin nan lòtnan reservá pa e tremendo fundraising di dia 27 di augustus awor kaminda. Jacinta, Segun mi por ripará no, hasta e SUV mi kier sa con menti gani gané. Amo SUV nobo nobo, Sigur Hymer sigur. S5, anto bo tin tambe e Great Wall B Djabièrnè for di ocho or di meinta te ocho or di anochi i djasabra tambe for di nuebe or di meinta te sinku or di atardi. Nos lo tei speshalmente pa tur esnan ku a geef òf ku dia 30 nan lo buska na lòt. Ok, pa ripití, djaweps for di nuebe or di mainta te ku nuebe or di anochi, ta korekto, Gerrit? Djaweps kantor ta habri ocho or i meinta tur dia, dus for di ocho or te ku nuebe or di anochi, djabièrnè ocho or te ku ocho or di anochi, i djasabra nos ta habri nuebe or, for di nuebe or i meinta te ku sinku or di atardi nos lo tei presente pa asina tur esnan ku a geef òp ku nan lo buska nan lòt i paga nan lòt pa nan asina nan ta den wega, nos lo nos lo tei ora presente speshalmente pa nan. Ok mi pueblo bo sa tuma nota di e informacionnan. Algo adicional señor Schotte? No, that's it. E horarionan extende aki, pero e team di MFK tabata ke pa nos divulga di mes e horarionan special y asina pa tur nos radioyentenan y tambe esunnan cu ta wak nos atraves di e canal di MFK. Ora bon bo por subi riba mfk.cw. Bo ta klik riba MFK TV i bo por wak e ta live for di studio na Señor Jacinta. Mi ta weta mi mes ta bezig ta wak aki, bo ta na pretu bisti, cadena bunita nechi, bo tin un recho rea tambe chulo, bo tin un look nobo. Bezig ta wak bo ora di atraves di e canal di MFK no streaming online, ke men asina aki mesun kos tin mas hende ta bezig ta wak bo. Bo ta subi riba mfk punto cw, bo ta klik riba MFK TV, anto bo ta wak Jacinta. Bo no ta solamente scuch'e. Pero bo ta wak e live tambe. Ok, danki señor Schotte. Un bia mas mi pueblo, nos lider señor Gerard Schotte a caba di duna nos informacionnan. Un bonochi p'e tambe y danki pa e informacion balioso cu nos a caba di haña. Anto un bia mas mi pueblo, corda bon, manera señor Gerard ta bisa, bo por scucha mi, pero si gani mira e renchi bunitanan cu mi tin tambe. Ke blusa preto bunita, Kanal di MFK ta mfk.cw kaminda no solamente bo ta skucha mi pero bo ta mira mi i altrabes di e dianan aki tur e otro miembronan tambe ku ta sigui duna informashon pa loke ta trata informashonnan balioso ku nos tin ku nos ta duna na abo mi fiel oyente pero den futuro òf for di awor aki tambe e televidentenan ku ta mira nos djaweps ocho ora i mainta te ku nuebe or di anochi. Djabièrnè for di ocho ora i mainta te ku ocho or di anochi i djasabra for di nuebe ora i mainta te sinku or djatardi bo ta pasa serka nos i kumpra bo lòt i tur esnan ku ya a kumpra lòt den pasado anto ku nan a bisa nò no bende mi lòt pasobra mi ta ripití e mesun lòtnan ku mi a kumpra den pasado pa evitá ku bo ta haña manera un shòk ora ku e lòt ku bo a kumpra n'e promé Sorteonan ku nos tabata tin, ba lag'e bai, anto bo ta mira awor ki lòt a sali augustus i ba pèrdè bo outo, ta warda e lòt aki pa bo manera bo mes a indiká telefonikamente, pero pasa tuma bo lòt si shon, bo por tarda. Dia ta bai, bo mester garantisá en todo kaso ku bo tin bo lòt, ku e numbernan ku bo a kumpra den pasado a kaba ku e mesun chèns awor pa gana e dos outonan aki, Un pa bo, un p'e òf un pa bo, un p'e yunan, pa asina ei di otro banda tambe koperá ku nos fundraising, pasobra hopi bia e pueblo ta bon pa ta na altura ku ora bo kumpra un lòt serka nos, mesora bo a kontribuí tambe pa Movimiento Futuro Kòrsou su organisashon por sigui drai, pero komo un danki ku bo ta yuda nos pa e organisashon drai, Bo ta gana tambe e auto bunitanan aki. Anto un bia mas, m'a comprende cu un dje blazernan parce mi, cu mi si bo gana nan, bo tin dos, bo no tin doño of hende pa duna uno, mi t'ey pa tuma un dje autonan aki cu mil amor. Un bia mas, nos ta sigui pa loke ta trata e informacionnan di dia di awe, caminda ya caba, m'a caba di duna informacion balioso pa loke ta trata e Promé ora ku a kuminsá ku e proseso pa konstruí un hospital nobo, 2002, señor Cooper ku e tempu e tabata diputado, a lanta un komishon, anto a bisa komishon ban traha riba un hospital nobo huntu ku Deloitte en Touche. E grupo aki a hasi diferente ehersisio. Na 2005 nan a hasi un presentashon na gobièrnu kaminda nan a indiká, Tende, si bo ke pa e kos aki kana bon, buska un entidat ku por yuda, pasobra basá riba e Profesionalismo ku bo tin mester den kas, nos ta kere ku bo mester tin un grupo muchu mas mihó ku e grupo di Sint Elisabeth Hospital, no pasobra nan no ta profesional, pasobra nan no tin e mankracht, e profesionalismo kompleto den kas. pa por garantisá un hospital. Anto e tempu ei a papia di Groot Piscadera i Rustenburg. Anto nos ta kòrda ku e tempu ei tambe ta tin masha hopi problema mes, masha diskushon pariba pabou ku Groot Piscadera ta un EOP terrein. Mi ta kòrda e tempu ei mi mes tambe despues ku a sigui den e proseso e tempu ei komo diputado pa Frente Obrero nos ta kòrda tambe kon Tantu diskushon e amigunan di tera, amigunan di naturalesa, amigunan di medio ambiente a kritiká, anto Groot Piscadera no a bira e fasilidat pa e hospital. For di e tempu ei nos ta kòrda kon nos a bringa, papia, pasobra nos ta bisa e tereno na Groot Piscadera ei ta tin mas ku diesinku aña pará sin a desaroyá ningun agrikultura na Kòrsou. Anto nos a bisa, pa bienestar di pueblo di Kòrsou, laga nos traha un hospital e tempu ei. Pero ta tin un problema, anto kos a kambia, señor Cooper a ba e tempu ei, despues mi tambe a bini komo diputado, tambe a kambia e tempu ei, despues nos ta kòrda señor Davelaar a bin purba su suèltu huntu ku despues tambe señora Van der Gen di Nashonal, Tampoko a keda na papiamentu pasobra top ambtenarennan, partidonan politikonan ku no kier a mira un hospital ser konstruí i diferente personanan ku ta tin interes pa e no bin den e lokalidat ei a pone tur pero tur sorto di traba anto e hospital no a bin den e área ei. Nos ta kòrda febrüari 2006 kaminda tambe Sint Elisabeth Hospital a bini ku un otro presentashon na Bestuurscollege di e tempu ei, kaminda nan a bini ku un plan pa traha un hospital nobo riba e tereno na hospital na otra banda, kaminda nan a indiká ku nan ta kere ku nan por bin ku un hospital na otra banda, pero nan no a papia tempu di renovashon, nan a papia di un hospital kompletamente nobo. Enton nos ta kòrda kuantu ta Tur e estudionan ku a hasi pa diferente motibu, anto e tempu ei tambe nos ta kòrda ku un grupo a bolbe duna konseho na e diputado di e tempu ei, anto a papia atrobe di e lokalidat, pero e biaha nan a papia di Emmastad atrobe komo alternativa, e úniko alternativa e tempu ei ku tambe a kaba na aros kon koko. Na desèmber di 2006, nos ta kòrda bon oyente ku einan tambe Bestuurscollege, basá riba e werkgroep, a papia di hasi un petishon na Bouwcollege tempu ei. Anto e tempu ei pa analisá kiko por hasi pa realisá un hospital nobo pa Kòrsou. Anto Bouwcollege tempu ei, for di desèmber ku nan a haña e oportunidat, desèmber 2006, na aprel di 2007 nan a traha un rapòrt, anto for di e rapòrt ei nan a duna di konosé ku Sint Elisabeth Hospital tin onvoldoende aandacht, onvoldoende ekspertise, onvoldoende mankracht anto ku medionan pa yega na un nieuwbouwtraject pa loke ta trata un hospital nobo. Ke bini aprel di 2007 atrobe e estudionan hasi pa loke ta trata bouwcollege a advisa gobierno pa por fabor basa riba e incapacidad of laga nos papia e otro e medionan ku no tin na disposishon, e poko na personal pa hasi e trabou ta deskonsehá e gobièrnu e tempu ei pa no bai duna Sint Elisabeth Hospital e oportunidat pa manehá e hospital. Nos no ta keda nan mi pueblo, nos ta sigui na yüli 2017 kaminda e tempu ei nos ta kòrda ku stafbureau PMO ta ta voorzitter di un werkgroep. Anto einan tambe nan a toets statutonan di Sint Elisabeth Hospital, nan a wak e rechtspersonennan di e bestuur, anto nan a papia tempu ei di un good corporate governance ku mester tin e momento ei. Anto e konklushon ku a saka e tempu ei a indiká ku Sint Elisabeth Hospital mester tin un mihó bestuur, anto e mester hasi diferente trabou pa voldoet na e eisennan ku Bestuurscollege a pone e tempu ei pa bini na un hospital sentral. Nos ta kòrda e tempu ei tambe ku e Departamento di Finansas a indiká ku mester tambe wijs aan un persona pa manehá e proseso finansiero. Mas ku klaro na agostus 2008 nos ta kòrda. E tempu ei señor Boudok ku tabata hefe di GGD, anto mind you ku nos ta kòrda ku e tabata den e gabinete di señor Betrian tambe, anto e tempu aki ke meni pa nos komo pueblo por tuma nota di dje, na agosto di 2008 señor Boudok komo hefe di GGD a sinta den e werkgroep, anto nan a konkluí e tempu ei basá riba un protokòl ku Sint Elisabeth Hospital ta tin ku traha ku Bestuurscollege a indiká ku e kualiteit mester wòrdu drechá, kambiá. Ke men di kalidat, kualidat, pa loke ta trata e hospital mester wòrdu drechá pa yega na un hospital nobo. Ante e tempu ei a papia di un onderhandelingstraject pa loke ta traha pa e parti di hospital. Anto kiko e werkgroep a duna komo konseho e tempu ei atrobe na Bestuurscollege? Nan a bisa, Por fabor, bini ku un onderhandelingstraject pa stòp Sint Elisabeth Hospital ku e negosashonnan pa loke ta trata un nieuwbouwtraject of si komo gobièrnu bo ke pa Sint Elisabeth Hospital ta parti di e proseso, bo mester tin un grupo paralelo huntu ku nan ta ondersteun pa e proseso pa yega na un hospital nobo. Anto na òktober 2007, pasobra mi a bai na augustus 2008, pero ta bon pa para ketu riba òktober 2007, kaminda e tempu ta tin un ambtelijke groep ku tabata konsistí atrobe di señor Boudok, señor Kuster ku tabata hefe di finansas, señor Ramon Chong ku e tempu tabata hefe na des, anto nan a huntu ku e College di Bou a indiká atrobe e nannan ku mester hasi diferente proseso pa yega na tres oferta pa asina ei por yega na un hospital nobo pasobra nan ta haña ki proseso ku a kana promé bou di Sint Elisabeth Hospital no a kana bou di tres oferta enton mirando ku mester a tene kuenta ku e konsehonan ku AEZ a duna e tempu ei nan a konsehá gobièrnu pa tene kuenta ku e aspekto ei pa bini ku un protokòl anto basá riba esei lo papia e ora ei di un protokòl op weg naar een gezonde zorg. Si pueblo di Kòrsou por kòrda for di òktober 2007. Anto si nos por sigui den e desaroyo aki, nos ta kòrda ku e tempu e ta tin un notula di reunion di diesshete di òktober 2007. Anto den e notula ei a pone e prinsipio ke mi a stel vast un prinsipio pa e hospital bin na otra banda, Pero n'e mes momento, ora ku e Bouwcollege a adviseer pa teniendo kuenta ku ofertanan aanvraagnan di e tempu ei, mi ta kòrda e tempu ei mi mes tambe tabata enkargá ku e proseso pa ku hospital nobo, a indiká tambe ku mester tene kuenta ku e notisi di Bouwcollege. Ke men Ta un proseso ku a kana i no a terminá, un proseso ku a indiká pa por garantisá un hospital nobo pa Kòrsou, mester bin tambe un regulatorbord kaminda einan tambe lo tin diferente prosesonan ku lo tuma lugá. Anto nos ta kòrda ku for dje tempu ei ta tin mashopi problema. Anto e problema mayó ku ta tin ta ku for di e tempu ei Hospital Sint Elisabeth ta tin su problemanan. E ta tin e problema di e onverzekerdennan, hendenan ku no ta sigurá, pero ku ta hasi uso di e fasilidat di gobièrnu, anto ku ta hasi uso tambe di e fasilidat di hospital, manera hendenan ilegal, hendenan ku no ta sigurá, anto ta hendenan ku pa di un òf otro forma tabata un gastu èkstra pa Sint Elisabeth Hospital, ku ta ta redundá tambe den debenan astronómiko kaminda ku gobièrnu mester a aportá 3.5 mion tur aña èkstra pa garantisá ku hendenan ilegal i onverzekerde ku hospital no por a keda sin duna kuido ta haña e kuido atkerí. Tambe tabata papia di vergunning anto ku vestigingbeleid. Tabata papia di e inkoop di SVB ku BZV i tambe tabata papia di tur E problemanan interno di Sint Elisabeth Hospital ku tabata pone nan hennan ku debe kada bes di nobo anto e foutieve lijst di Sint Elisabeth Hospital ku SVB ku no tabata konkorda ku otro ku kada bes di nobo ta tin ku bula diferente verzekerdernan afo ku na final SVB ta tin ku paga bek pa asina e Sint Elisabeth poña e medionan pa por sigui drai. Pa nos por sigui riba e proseso i por menos terminá, nos ta kòrda tambe ku despues di 2008 a traha un tòr tambe na novèmber 2008 kaminda ta begeleid e vervangende nieuwbouw Sint Elisabeth Ziekenhuis dor di ekspertisio eksterno, ke un grupo pafó di Sint Elisabeth Hospital tabata hasi e proseso aki komo ekspertisio pasobra nan tabata haña ku e ekspertonan di Sint Elisabeth Hospital no por a karg'é i a paga e tempu ekspertonan djafó ku ta tin ekspertisio pa hasi e trabou aki. Anto nos ta kòrda òktober 2009 kaminda TNO a traha un rapòrt. Anto den e rapòrt aki TNO a indiká ku Sint Elisabeth Hospital òf Traha un hospital riba e tereno di Sint Elisabeth Hospital òf na otra banda lo no ta un bon eskoho. Anto pa medio di esei, e ora ei nos ta kòrda kon señor Davelaar e tempu ei a kuminsá e proseso na 2009 desèmber pa ta mas spesífiko huntu ku Professor Pinedo pa yega na un hospital nobo ku nan a yama e tempu FH. N, ku ta Fundashon Hospital Nobo, huntu ku Professor Pinedo, ku mi tin masha rèspèt p'e, pasobra nos ta rekonosé tambe e profeshonalidat di señor Pinedo den hopi trabou ku el a hasi na Kòrsou i ta hasiendo te ku riba dia di awe, kaminda e ora ei nan a papia di un hospital nobo, Fundashon Hospital Nobo tabata a wòrdu lantá, anto pa nan traha e Deventer modèl ku tabata e Problema mayó e tempu ei pasobra un Deventer modèl na Kòrsou lo no a fit den e struktura, kultura i alabes tambe e natuur aki na Kòrsou. Anto e tempu ei tambe a papia di konstruí un hospital modelo Deventer ku nos ta kòrda e tempu señor Davelaar ku ta parlamentario awe a bai Hulanda bai wak Hasi algun promesa, nos ta kòrda tambe ku nan haña plaka, ke mi e komishon haña plaka pa hasi diferente trabou, anto mi mester bisa tambe ku hopi di e trabounan ku señor Pinedo, Professor Pinedo, a hasi e tempu ei, a sòru tambe pa nos den Gabinete Schotte haña e informashon balioso aki pa nos por a sigui kanda e proseso pa yega na un hospital nobo. Anto nos ta kòrda na 2010 Ora ku a kuminsá ku e proseso pa loke ta trata e Deventer model, pasobra a sigui ku e proseso ei, anto e tempu ei a papia di sigur traha un hospital di 450 kama. Anto a papia e tempu ei ku lo bin un hospital algemeen kaminda ei lo no hasi uso di e otro hospitalnan eksistente, tantu Klínika Advent i Tams lo a disparsé. Anto na momento ku gabinete Schotte a drenta den gobièrnu, promé ku esei ta tin e gabinete transitorio kaminda mi a fungi komo diputado e tempu ei di Sosial i Volksgezondheid, anto nos a mira ku e intenshon pa loke ta trata bin ku un hospital di Professor Prindel tabata un bon intenshon, pero e modelo Deventer model no ta pas pa Kòrsou i alaves pa eliminá Tams ku Advent Tampoco tabata un bon opcion pasobra mirando cu einan tabata traha diferente hende, anto cu nan lo a perde trabou, pero di otro banda tambe lo bo tin cu tene cuenta cu e trabou balioso cu tanto Tams y Advent a haci pa tanto tempo aki na Corsou y bo no por lanta awe pa mañan bin cu un hospital sin tene cuenta cu nan trabou cu nan a haci tur e tempo. Anto den e mesun rosea ey nos a sinta cu De praktijk e temp ei, nos haña oportunidat di sinta ku e komishon un poko mas chikitu di Professor Pinedo i manera mi a bisa na kuminsamentu, a traspasá tur informashon i dokumento pa asina ei nos por a trata nos hospital nobo pa Kòrsou kaminda ku nos a bisa ban evitá tur e problema i guera di pasado, ban evitá ku lo bai papia bèk di Rustenburg, ban evitá ku ta e papia di Emmastad, Ban evitá ku lo bebe papia di Groot Piscadera. Ban evitá di papia di otra banda mirando ku e ta rapòrt di TNO ta bisa ku esei no ta posibel. Ban stòp di papia i ban ku akshon. Anto e akshonnan a mira lus di dia. Pasobra promé bia den historia nos a yega asina leu na promé di augustus 2012 kaminda ku. A kuminsá e proseso pa bin ku un hospital nobo i na final ta tin na kuminsamentu kasi shen pa shen piku konsorsio, kontratistanan, manera bo por yam'é, ku tabata interesá pa konstruí un hospital nobo. Pero e tempu nos a bini ku un prijs plafond pa evitá ku kada hende ta bini ku un prijs i ta supersá e plafond ku nos a bisa nos ta konstruí un hospital kuné. Anto e tempu ei a pone un plafond, anto basá riba e plafond hendenan a hasi tur nan trabou i na final nos a haña un diseño i nos a haña tambe e konsorsio, kontratista, ku nos a pone tambe kondishon ke tin ku traha ku kontratistanan lokal i yunan di Kòrsou te kaminda ta posibel. Anto nos a kòrda ku nos a hasi tur lokual ta nesesario pa informá pueblo ku tin un diseño, e diseño a wòrdu publiká. Orguyosamente, Movementu Futuro Kòrsou por bisa awe ku nos ta mira e diseño bèk pa loke ta trata e hospital nobo, pero den otro rosea tambe. Nos ta un tiki dolí pasobra nos ta mira ku tin ku pròp, primi, pèrta pa e diseño bai otra banda. Nos ta bisa mesora ku nos a pone tur loke ta nesesario i a firma tambe ku Usona komo un partner stratégiko pa koordiná e proseso pa garantisá un hospital nobo. E nan tambe Movementu Futuro Kòrsou ta orguyoso di a firma e beheersovereenkomst ku Usona pasobra esei a garantisá tambe ku e proseso lo wòrdu koordiná, vigilá pa bin un hospital. Anto na final Balas Nijdam ku a gana pa konstrukshon di e hospital, ei atrobe ku hopi orguyo Movementu Futuro Kòrsou ta mira tantu diseño, tantu koordinadó Usona i e konsorsio ku a gana e beden pa traha e hospital nobo. Anto nos ta kòrda despues di tur e trabou balioso ku nos a hasi nos a bisa nos ta bai na e tereno di Amstel kaminda ei nos lo be konstruí un hospital pa pueblo di Kòrsou Greenfield yega traha i nos lo a risibí e yabi yanüari 2015, anto p'asina e pueblo por a haña e hospital ke meresé i tin derechi riba dje, ku 300 kama i a tene kuenta ku Advent su 45 kama i a tene kuenta ku tam su 45 kama, pasobra nan lo a bira e satélitenan ku lo a sostené e hospital ku lo ta e hospital nobo ku lo no a wòrdu koordiná bou di Sint Elisabeth Hospital, pero sí lo a pone Sint Elisabeth pone parti dje proseso pa asina ei Advent, Tams i Sint Elisabeth Hospital lo a kana limpi asina pa yega n'e hospital nobo teniendo kuenta ku e debe ku e tempu ei Sint Elisabeth Hospital ta tin di 110 mió. Pero nada mas ku esei i tene kuenta tambe ku investigashonnan mester a wòrdu hasi den Advent ku Tams pa duna un empuhe finansiero pa nan tambe por a sali fo'i nan problemanan pa huntu nos por a karga e hospital nobo sin tin ku subi prima, sin tin ku hisa tarifa, pero asina tur hende ta keda tambe ku e trabou sin tin ku manda ningun hende kas. Awe nos ta mira bèk kaminda un Minister awe ku ta yama su mes un profeshonal, e ta un funshon di dòkter. Nos ta komprondé, anto den mesun rosea e no a bai elekshon. Anto sin a bai elekshon, un grupo di partido nan ku si a bai elekshon, ku ta Partido Pais, Partido Soberano i tambe Partido Nashonal, i señor Glenn Sulvaran ku su partido a bai elekshon i na final el a krusa kaminda i bai laga señora Leito i nan a forma un gobièrnu di traishon nos tur ta kòrda kaminda ta bisa ta bai traha un hospital na otra banda paso partido pais a bisa pueblo di Kòrsou si bo vota pa mi e parti ku vota pa mi nos ta traha un hospital na otra banda partido soberano si no a bisa adelantá ku e ta bai kambia di pareser ta na kaminda el a indiká ku nan mes Esta e 29 hendenan riba su lista no pa goberná pais, anto el a pone algun profeshonal i den e profeshonalnan ei el a pone señor Whiteman ku a pone kondishon pa bira minister e hospital mester bai otra banda sin tene kuenta ku esaki ta bai kosta Kòrsou mas tantu plaka, nos a kont'é kaba, señor Gerrit Schotte a kont'é tabata 250 miyon mas tantu, anto kaminda e lokalidat no ta esun apropiá. Nos tur ta kòrda, so nos tin ku kòrda bisa esei aserka tambe, ami mes komo bo humilde sirbidó a bisa, Duna benefisio i duda, laga nos subi e katapila ei pa hospital bin pa pueblo di Kòrsou, esei a sosodé kasi dos aña i mei pasá kaba i te ku riba dia di awe pueblo di Kòrsou no hay un hospital. Nos ta konvensí ku tantu usona ku ta den e proseso ku nos komo Movementu Futuro Kòrsou a pone, pero tambe konvensí ku Balas Nijdam ku tambe nos a pone den e proseso ku e gobièrnu aktual a yama tur sorto di ladron, lo koordiná e proseso i nos ta spera ku esaki no lo bai kousa di primanan. Pero owei, pasobra nos a tende tambe ku lo tin 100,000 dòler pa dia di claim ku lo tuma lugá pa loke ta trata balast si tin mas tardansa pa loke ta trata e hospital nobo. Yegando awe n'e hospital nobo, nos a mira kon a sera kaminda, nos no por lubida e problemanan ku a ser konfrontá, ketu bai di nobo e minister ta bisa bo. Kada proyekto grandi tin su problemanan, anto nos a mira kon i kuantu problema nos tin, pasobra awe e 13 komersiantenan den Colon tin problema ku henter e struktura pa loke ta traba konstrukshon di hospital, ta primintí nan tur sort di kos, pero te ainda no ta kumpli ku nan. Nos a pasa den e proseso kaminda tin problema pa ku unesco, kaminda tambe enanan gobièrnu mester a bolbe pone sèn atrobe pa kumpra e dos terenonan ei pa konstruí un hospital. Nos ta mira tambe e problema di e kartlab ku a kosta SVB i gobièrnu den nos tempu, kaminda nos ta tin e kartlab i druktank ku nos proyektonan ku nos a pone komo gabinete Schotte tambe ta peligrá awor aki pasobra tin intenshon pa kita e kartlab pa vooruitse. Anto esei ta nifiká ku oumento atrobe di hendenan ku tin ku bai eksterior i Colombia i nos ta spera ku nan Lo laga sano huicio prevalece y laga e kartlap keda te na ultimo fase. Sin lubida ainda e conteo cu señor Gerrit Schotten a haci cu a calcula y a sali mas cu 250 miyon extra na gastunan sin a conta ainda e claim cu Belastingdam ta papia di dje di 100 mil dollar pa dia. Pueblo, einan m'a duna un rekapitulashon di tur lokual a pasa for di 2002 bin ariba i ainda nos no tin e hospital. Un kos si, nos por bisa ku si gabinete Schotten tabata tei, ya kaba nos lo ta tin e hospital na Amstel. Atrobe na otra banda nos a indiká ku e lo bira problema basá riba e TNO rapòrt un bia mas. Komo humilde sirbidó nos a bisa duna benefisio duda i te riba dia di awe nos tin problema. Humildemente komo miembro di Movementu Futuro Kòrsou nos komo Movementu Futuro Kòrsou ke p'e hospital bin pa pueblo di Kòrsou. Loke nos no ke ta ku pueblo tin ku bai paga tres pa kuater bia mas karo dor ku e prima tin ku oumentá, dor ku tarifa tin ku oumentá, dor ku hendenan na Tams ta bai pèrdè trabou. Advent nos a komprondé aki aya ku te kumpra Tams ojalá Sanjo Giso prevalesé nan mantené e trahadónan di Tams pa asina ei no tin ningun problema, pero un bia mas ora bo mira tur lokual m'a rekapitulá i e problemanan aktual ku Minister Whiteman ta konfrontá, Kere mi mi pueblo di Kòrsou ku ta gabinete Schotten nan lo a grita, nan lo a subi trapi di gobernador pa manda nos kas. Anto te riba dia di awe nos no ta mira nada konkreto pa loke ta trata Minister Ben Whiteman ku tur dia di nobo ta kometé diferente vupa. Nos a komprondé tambe ku tin problema den e koalishon aktual. Un ora pa otro nan ta premirá ke gobièrnu ta kai pasobra tin e problema di e famoso kámaranan ku di un òf otro forma e minister di hustisia ke mantené huntu ku Partido Pais. Aya bandanan bo tin Partido Soberano ku ta bisa nan no ta di akuerdo ounke ku nos tur sa ke koe a pasa Bestuurscollege i hopi bia Soberano ta grita algu i despues na final nada no ta sosodé. Anto di otro un banda tambe nos ta premirá tambe problema pasobra di un of otro forma ta indiká ku kisas asiento di soberanonan lo bai den otro man i kisas hopi lié e primer minister tin ku kore bai reda sosial pa asina krea kaminda pa señor Trinidad bira primer minister. Ojalá nos Sano huicio prevalece, no tin ningun problema pa continuidad dje gobierno pasobra kere nos, pueblo di Corsou, nos no ta interesa pa forma parti di e gobierno actual, nos no ta dispuesto tambe pa duna ningun contribucion, nos ta kere nan a drenta un cayehon sin salida, un acuerdo di gobernacion, paz, speransa y trankilidad, nan a papia di un programa di speransa y confiansa. Nos ta kòrda e 12 palomanan ku a bula bai i ku nunka mas a regresá. Anto, komo si fuera no ta basta, nos tin ku kòrda pueblo di Kòrsou riba e ola di desempleo kresiente. Nos a tin e problema di chingunguya, awor aki e problema di Zika, te ainda nos no tende nada, ta keda tarda tarda te ora e pueblo di Kòrsou bira zik di nos Zika. Di otro banda, nos ta tene kuenta tambe ku e problemanan ku tin krea desempleo, 37% bou di nos hubentut, atrobe nos di Movementu Futuro Kòrsou por bisa orguyosamente ku e úniko proyekto ku awor aki ta bai bira lus di dia, ku ta un proyekto di Movementu Futuro Kòrsou, anto ku hende ta bai haña trabou, ya kaba nos por a mira den korantnan lokal kon ta pidi pa hóbennan solisitá pa haña un òf otro trabou, sea den e moviesnan òf den un òf otro establesimentu, ta e Sambil ku ta e sentro komersial aki na Kòrsou. Enton nos ta kòrda dia ku señor Gerrit Schotter a papia di Sambil, hopi no kere a kere. Awe nos ta mira Sambil pará aya na Veres i nos ta mira ku djaweps lo tin un apertura tur afó i nos a mira tambe kon señor Gerrit Schotte komo lider máksimo pero alabes tambe komo miembro di Movementu Futuro Kòrsou den Parlamento di Kòrsou a hasi un súplika na Agualectra pa tene kuenta ku Sambil mirando ku Sambil Ta bay duna hopi yu di tera trabou, 2000 pa ta mas specifico, anto pa tene cuenta cu e prijs di awa y coriente. Awo ta bisa bo cu Punda no tin esey, otra banda tin esey, otro localidadnan no tin e oportunidad, pero ta bon pa bisa pueblo di Corsou pasobra e entidadnan aki for di tempu ku nan ta eksistí te ku awor, nunka Agualectra a hasi un òf otro ehersisio pa baha e gastunan. Enton nos ta kere ku no solamente Sambil, pero otro entidatnan, sentro komersialnan tambe meresé. Ke mende e fout no ta ku awor ta pidi pa Sambil, e fout ta ku nunka Agualectra a duna e entidatnan korespondente loke nan meresé i tin derechi riba dje. Anto awor e oportunidat ta habri Tantu pa Sambil i otronan. Nos a pidi. Señor Gerrit Schotte a pidi, pero ya, nos a mira señora Omaira Leeflang a sali bati señor Gerrit Schotte di tur banda, sin buska drechi kiko e intencion real tras di e asuntu aki ta. Pero owei mi pueblo, nos tur ta corda con Omaira of señora Leeflang a lanta indica cu e ta bay bira un persona independiente, el a bai ku e asiento di Partido par, anto despues di a bai ku e asiento el a kuminsá promové su mes pa loke ta trata penshonadonan, tabata pidi penshonadonan un equis bedrag pa asina ei pa kontribuí pa bai korte. Nos ta kòrda kon penshonadonan tabata duna esaki pa bai korte pa diferente prosesonan ku tin ku wòrdu hasí na nan bienestar. Anto den ménos ku un fractie van sekonda Nos a mira awe parlamentario señora Omaira Leeflang cu Mercedes nobo nobo ta core, nada contra, mesora el a splica tambe cu ta bini un partido nobo cu e ta bay lidera, cu e ta yama e partido husto, anto e presidente di su partido ta e ex director di Agualectra. Ta obvio, ta logico cu awe señora Omaira Leeflang ta sali bati señor Schotte riba e punto di Sambil. Ke men si bo wak tambe den pasado ora nos ta den reunionnan bo ta mira con nos colega parlamentario señora Leeflang nada contra dje cu den pasado a sinta mas cu 13 aña den gobierno a forma parti di gobiernonan di Partido par como minister, tabata parlamentario pa Partido par den diferente gobierno, awe parlamentario independiente ke laga pueblo kere ku 13 aña largu e no hasi nada, anto den su partido hustu si, le ta hustu pa e pueblo di Kòrsou. Ojo mi pueblo, Ojo! Pasobra awor aki nos ta mira gewoon un hende ku a wòrdu butá, a premia e hende aki ku Mercedes nobo nobo, anto e tin ku bai bringa guera mesun kos ku den reunion e tabata bringa guera di Banko Sentral, e tabata bringa guera di e direktor di Banko Sentral, e tabata bringa diferente guera, pero nunka. El a bringa e guera primordial. Nunka el a bringa e guera kaminda e ta bisa pueblo di Kòrsou tin ku awa haña awa i koriente na un preis hustu. Ta señor Gerrit Schotte i nos di Movementu Futuro Kòrsou a keda bringa dia aden dia afó pa preis hustu di awa i koriente pa nos pueblo. Ta prohibí pa lubidá ku ta señor Gerrit Schotte a bin ku e proseso kaminda a kuminsá publiká den korantnan preis di awa, preis di koriente, pa asina ei e pueblo por mira ora e ta subi, ora e ta baha i ora tin kosnan na su bienestar. Anto a sigui ku e proseso ei. Anto e proseso ei nos a bringa pa awa ku lus tin ku baha riba e pais aki, no solamente pa e pueblo, pero tambe pa e komersiantenan ku tin un òf otro negoshi. Pasobra komersiantenan ta bati na nos porta komo Movemento Futuro Kòrsou i bisa nos, Mi ke ta un empresario chikí, pero awa ku lus ta bati na mi porta tur luna di nobo i ta stroba mi di ta e empresario chikitu ku mi ke ta. Anto no ta wor aki nos di Movementu Futuro Kòrsou ta sali riba awa i koriente. Ta for di tempu ku nos a drenta den gobièrnu te ku riba riba dia di awe nos a keda riba e proseso aki. Mi ta inaseptabel pa tende di un parlamentario ku diestres aña ta den gobièrnu no hasi nada pa su pueblo, ni komo minister di infrastruktura, ni di aviashon, ni tampoko di volksgezondheid. Ta pretendé ku awor ke tin un partido nobo e biaki sí le ta hustu ku pueblo. E nòmber sí ta pasa un poko p'e, pasobra e partido tambe tin algu di hustu, a ta splika ku awor sí, despues di diestres aña, le ke ta hustu p'e pueblo di Kòrsou. Mi ta duda. Mi ta duda sigur esei, mirando sigur ku awor aki e ta bringa un kousa di un eks direktor di Agualectra ku ta presidente di su partido awe ku den e gobièrnu di gabinete Schotte nos mester a tene kuenta ku e direktornan aki i nos mester a aserká nan i pidi nan gentilmente sea mirando ku nan ta yega nan edat di penshon pa nan laga entidat òf pa nan krea kaminda pa hende nobo ku si tin vishon. Enton nos ta kòrda e vishon bon kla. Mester baha gastu di awa i koriente. Nos ta kòrda e mulinanan di bientu. Nos ta kòrda tur e prosesonan ku señor Scott a kana. Pa asina ei nos por yega na enbèrdat baha awa i koriente. Anto nos a mira tur e prosesonan. E tempu ei a yama nos loko. Awendia nos ta mira ku diferente entidat tin e solarnan riba nan dak. Nos ta mira ku diferente empresarionan a bai over n'esei. Anto ora nan kere ku por fin nan ta bin haña un luf, nan ta tende ku ta bin zonbelasting pa kobra nan atrobe. Kaminda hende nan hasi invershonnan kuantioso. Pueblo ta kòrda esei. Anto awe ku un kara sin wesu Nos kolega parlamentario di bida largu ta tuma parti un bia mas awe pa su presidente di su partido pa ta hustu, segun e ta indica, cu ta un ex director di Agualectra. Sambil si ta bay crea 2000 cupo di trabou. Anto p'e pueblo cu ta corda, so ta prohibi pa lubida. December nos a mira minister di SOA di Partido Soberano cu ta forma parti di gabinete Asjes a bisa cu ta bin mil cupa di trabou pa e pueblo aki. Ama sinta den reunion cu señora Larmonie. Ma duna beneficio y duda indica cuminsa mustra mi E kaminda ku nos ta e kana. Nos a mira e proyekto di Molina di Bientu. Nos a mira Sociale Vormingsplicht na Kazèrna. Nos a mira Sociale Vormingsplicht na Fort Beukenboom na Caracas bai ku plakanan di hulandes. Nos no a mira proyektonan nobo. Anto nos ta blo sinta wak e mil kupo di trabou ku e minister Larmonie a primintí. Loke nan a bisa nos si, gabinete Asjes a kuminsá grita ku ora Sambil bini Punda ta bai bati bankarota, otra banda no ta bai funshoná, hendenan lo bai vooruis. Nada di esaki. Ta 2000 kupo di trabou kompletamente nobo. Anto ta p'esei, señor Gerrit Scott a bisa, ban duna un impuls pa e komersiantenan aki keda. Ban duna un impuls pa e winkelcentrum aki por haña e lokual ke tin ku haña awe. Agualectra pens'é. Pa futuro tambe e otro sentro komersialnan pero tambe e komersio na Punda i Otrabanda pa hasi kosnan atraktivo tantu pa Punda i Otrabanda. Un ta Sambil ta bin pa stroba Punda i Otrabanda ta e forma ku Minister Palm tin ku desaroyá e pais ta hasi ku Punda, Otrabanda i tambe Sambil i otro fasilidatnan por keda eksistí i drai i tuma hende na trabou. Nos tur ta kòrda dia Zuikertuintje, e winkel sentro na Zuikertuintje a bini. Tambe a kuminsá grita ku esaki lo stroba Punda i Otrabanda. I te riba dia di awe e winkelcentro di Zuikertuintje ta drai a la mil maravia. Un bia mas, mi ta spera di kurason, nada di propaganda pa Sambil, pero mi ta kere ta na su lugá ku Agualectra evaluá e petishon di mi lider di partido señor Gerrit Schotte pasa un bia mas dor di dje i hasié na bienestar di e pueblo ku realmente meresé di un chèns. Un bia mas mi ta alertá pueblo di Kòrsou, no kai pa polítikonan ku ta grita mas ku diestres aña ku awe nan ke ta hustu ku bo. No kai i sakumbí pa Partido Pais, Partido Soberano, Partido Nashonal i tampoko Glenn Sulvaran. Laga nan den lokual nan ta, pasobra pueblo lo mustra nan na elekshon 2016 ku e no ke tin nada, pero nada mas di hasi ku nan. Un ta nos komo Movemento Futuro Kòrsou ta bisa bo no vota pa nan. Ta abo mes komo pueblo a mira ku pa vota pa e partidonan ei bo ta hinka bo mes den un kayehon sin salida. Bo ta hinka bo mes den un problema grave. I ta p'esei, na elekshon di 2016, un bia mas lo bo vota pa Movemento Futuro Kòrsou. Pasobra un kos ta bon pa nos bisa pueblo si, Movemento Futuro Kòrsou no a bai atras na asiento. Movemento Futuro Kòrsou a bai ilanti na voto. Partido Soberano inderdat haña sinku asiento. Partido Movemento Futuro Kòrsou tambe haña sinku asiento. Ora nos a wak e promé elekshon ke di dos elekshon nos a bai dilanti na nos votonan ku nos a risibí pa loke ta trata Movemento Futuro Kòrsou. Pero nos sa ku pa elekshon 2016 nos lo tin votonan ku nos por goberná e pais aki Sin nesesidat di asina tantu partido ku tun tene kuenta ku otro pa asina ei nan keda man riba barika di otro na bienestar di nan grupito. Elekshon 2016, Movementu Futuro Kòrsou lo ta e futuro pa pueblo di Kòrsou, e futuro pa e futuro generashon ku ta nos hubentut, anto e futuro pa e pais aki. Anto kere mi Vota masalmente pa Movemento Futuro Kòrsou 2016 i kòrda e gobernashon di Gabinete Asjes, kaminda bo ta tene kuenta tambe ku tur e lokualnan ku a bai robes pa evitá ku bo faya i duna nan bo voto i sosten. Anto ora bo vota pa nos na elekshon 2016, anto bo ta mira kiko ta sosodé na bo bienestar. Pasobra bienestar di pueblo ta Movementu Futuro Kòrsou. Bienestar di pais Kòrsou ta Movementu Futuro Kòrsou. Bienestar di bo yu, mi yu, nos yu riba e pais aki ta Movementu Futuro Kòrsou. I kada un partido ku ta lanta nobo, si bo ripará bon, no ta partidonan ku mester eksistí, pasobra ta partidonan ku ta sali for di un otro partido i ke hasi si fuera ku nan ta un partido riba nan mes. Señor Omaira Leeflang a bin di partido par. Señor Glenn Sulvaran, partido par. Nan a hòrta e asientonan i nan a bai kuné. Si bo wak otro partidonan bo tin tambe e meneer di kultura ku a sali fo'i Soberano. Ta asina mi por keda menshoná. Anto pa evitá ku mañan Dios ke ora nan topa mi riba kaya nan bisa mi ku Scott a bai laga partido man Señor Gerrit Schotte a bai eleccion, anto el a saca su propio asiento. Anto, despues di esey, el a lanta su propio organisacion cu ta Movemento Futuro Corsou, cu den shete siman ami por a mira di hopi seca con den tiki tempo nos a logra yaña sinku asiento pa forma parti di un gobierno, pero loke nos haci malo como Movemento Futuro Corsou ta Konfia hende. So nos sa kere ku nos ta traha ku hende drechi. Loke a ta para hende drechá ku ta tin hamber pa poder. Ku a bira lomba pa nos i awe nos ta mas fuerte ku nunka, so nos a demostrá den oposishon. Kon nos ta traha na bienestar di abo mi pueblo. Anto laga bo mira tambe ku esnan ku a borotá, papia malu di nos, ta nos a gasta sèn, ta nos a hasi tur kos robes, ku ta e kosnan ku nos a laga tras mes a keda. So nada nobo un bin. Ta nos diseño di hospital, ta nos usona di i e nos belas ku a trae proseso. E úniko kos si ku no ta di nos ta e gastu estranómiko ku a keda ei na Sint Elisabeth Hospital i tur e lokenan ku nan a tuma na debe i otro proyektonan manera entre otro esun di kámara i otronan kaminda nos pueblo mester a entregá pa yega na un seguro básiko, penshonado mester a entregá pa despues bin bisa nan ta duna nan un di bon pa un luna, anto kita nan bonus na desèmber awo. Pueblo, komo hóben di Boka Samí mi por papia te mañan mainta mes, pero mi ta bisa un bia mas, elekshon 2016 no parti voto. Duna Movementu Futuro Kòrsou tur bo sosten pa trese kambio den e gobernashon. Pasobra ta mi di, un ta señor Gerrit Schotte ta papia, un ta Pek Pisas ta bisa, un ta Americo Today ta eventá, un ta Monique Felida ta splika bo. Ta abo mes ta mira komo pueblo ku e gobernashon aki no ta sirbi, ku e gobernashon aki no tin bo na pechu, ku e gobernashon aki no ta interesá pa traha na bo bienestar. Anto loke bo ta mira ta nifiká elekshon 2016 Movementu Futuro Kòrsou si nan sobreviví e problemanan interno ku nan tin. Pero ojalá nan sobreviví pa nos keda trankil den nos proseso pa na 2016 nos tin nos elekshon. Pasobra nan mes no ta soportá nan mes. Un bia mas mi pueblo, nos ta bolbe ripití, djaweps, djabièrnè i djasabra bin seka nos bin sostené nos pa nos organisashon keda drai. Pasobra ora nos organisashon keda drai ku e entrada ku bo ta duna nos di e lòt ku bo ta kumpra, abo ta gana e outo bunitanan ku nos ta ofresé. Un bia mas, tur kos bon, un dushi anochi, no soña ku mi si, wak mi so, anto pasa un dushi dia den kompania di bo famia i bo sernan kerí. Chau chau. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma.